Eesti Lasterikaste Perede Liidu podcast Sumin toob kuulajateni lastega perede argisuminad. Mured, rõõmud, väljakutsed ja lennukad ideed. Puudutame teemasid läbi lapsevanemate elukaare. Teeme peatuseid nii armastusel kui eluraskustel. Räägime perega seiklemisest, kastist välja mõtlemisest ja valikute tegemisest. Mina olen teie saatejuht Karin Rask. Suminani! Tere! Alustab Lasterikaste Perede podcast Sumin. Mina olen saatejuht Karin Rask. Tänases saates on külas Grete Rõõm. Grete on fotograaf, ettevõtja, koolitaja ja 4 lapse ema. Temaga me räägime sellest, kuidas oma ettevõtmistes ja pereelus hoida, leida ja pühitseda rõõmu. Tere, Grete! Tere, tere! Kas sa tulid praegu, sõitsid pika tee Rõugest siia Tallinnasse selleks, et minuga rääkida? Tulin ainult sinu pärast. Väga tore, suur aitäh sulle. Kuule, kas tööd ja tegemised viivad sind Rõugest tihti tegelikult väljapoole või saad sa enamasti kodukandis kõik asjad tehtud? Pärast seda, kui meil 2 väiksemat last sündisid, otsustasin ma, et ma töötan Võrumaal ja Rõuges peamiselt ja inimesed tulevad minu enda juurde sinna pildistama, nii et ja muid asju tegema. Nii et ma väga palju ei sõida ringi. Väga, väga tore. Miks sa elad Rõuges? See on maailma kõige ilusam koht. Sellega on nii tore lugu. Ma käisin eile esinemas Kanepi gümnaasiumis ja siis huvijuht, kes seal appi ma tegin talle liiga praegu, ta on noortekeskuse juhataja hoopis. Ütles, et ta oli käinud ühel kohtumisel ja oli küsitud tema käest, et kuule, et kes on Rõuge nägu ja siis ta oli mõelnud ja öelnud, et tead see Grete, kes on Rõuges ja elab, et tema räägib kogu aeg Rõugest, et talle väga meeldib seal ja mulle päriselt meeldibki. Kaua sa oled elanud Rõuges, sest ma saan aru, et sündinud oled sa tegelikult Kuressaares? Emil saab 18 ja Emil oli 1,5, kui me ostsime endale kodu sinna. Ehk siis natukene. Aga kas vahepeal olete elanud ka siis nii-öelda Tallinnas või Tartus või mõnes suuremas linnas või? Tead, meil on selline lugu, et me kolisime Kuressaarest Võrumaale, kui ma olin lasteaia viimases rühmas. Ja siis mu mees Taavi räägib ikka seda lugu, et sellel päeval, kui ma esimest päeva lasteaeda läksin, siis ta ütles endale, et selle tüdruku ma võtan naiseks. Ja siis me läksime ühte klassi, käisime ühes klassis ja siis me kolisime tagasi Kuressaarde, kui ma läksin gümnaasiumisse. Ja juhtus nii, et kui ma läksin Tartu Ülikooli, siis Taavi vaatas, et Grete läheb sinna, me vahepeal ei suhelnud üldse. Et Grete läheb sinna ja siis ta tuli ka Tartusse, siis ta oli ketsid näpus ja ütles, et kuule, et hakkame käima. Ja siis me hakkasime. Kuule, see on nii ilus filmilugu ju. Täiega, aga see on nagu päris lugu, mitte filmilugu. Ja aga elu ongi ju tihti tegelikult ägedam veel kui film, et enamasti mõeldagi nii toredaid stsenaariumeid välja. Aha, no vaata Tallinnas elava inimesena ikka tahaks nagu mõelda, et no jaa, et aga Rõuges on teil kindlasti ilus ja loomad ja loodus ja järv, aga 7 järve. Ja kunagi oli 1, kunagi väga ammu, kui mammutid olid. Aga kohvikud ja kontserdid ja teatrietendused. Ja neid on ka tunni aja kaugusel Tartus. Tartus on. Jaa. Aga kas teie pere sellist logistikat, kas te saate seal Rõuges enamus asju tehtud või Võrus vist on kool, mulle tundub, jah? Tead, selle asja nimi on, ema on korraga taksojuht ja kõike muud ka, logistika hästi palju. Rõuges saab tehtud põhikooli ja sealt edasi on ikkagi Võru. Ja suur laps meil õpib üldse praegu sellel aastal Hollandis, nii et aga sinna mina ei pea logistikat korraldama, et tema ikka ise korraldab oma asjad kõik. Aga sõitmist on tegelikult palju. Aga mida suuremaks lapsed saavad seda, mul terendab juba see, et poja saab meil load varsti endale ja ma ei peagi sõitma jalkatrenni järele talle, mis on nagu väga äge. Ühesõnaga, et see oleks võib-olla kõige suurem miinus, et sõitmist natukene on, aga tegelikult kogu teie muu elu kaalub selle ülesse. Ja tead, mis ma avastasin? No Anni käib meil, Anni kõige noorem, Anni on 9, ta käib võimlemas ja ta võimleb 1,5 tundi ja tead, see on täpselt paras aeg, et mina saan ühe Karmoskalu autos selgeks õppida. Ma hakkasin üle-eelmine aasta Karmoskat õppima ja see on nagu paras eneseületus, et saada need 2 kätt niimoodi liikuma, et nad liiguks nii, et
et mingi normaalne lugu sealt tuleb, mitte mingi plinn-plinn, on ju. Ja siis esialgu ma pusisin esimese istme peal ja siis mul Karmoška õpetaja küsis, et kulla inimene, kus sa elanud oled, et tagumine iste on selle jaoks. Nii et Karmoška õpetaja juba teadis ka, et autos ta siis ka õpib niimoodi. Kus sul selline mõte tuli, et Karmoškat õppida? Lihtsalt nagu kõik mu muud mõtted. Ühel hetkel oli olemas ja siis ma kirjutasin Ainile, kes Setumaal veab ühte pillitalu, et mul on väga pilli vaja ja siis ühel siuke samasugune talv nagu täna ja siis ma Võru haigla parklas millegi pärast sain selle Karmoška, leppisime kokku, et saame Võrus kokku, ta ütles, et tal on vaja haiglas käia. Ja ta mängis mulle nagu ühe loo ka seal parklas ja see oli niimoodi, et ma mõtlesin, et appi, ma tahan ka osata niimoodi mängida. See oli, kus on minu koduke vist või väga lihtne lugu. Et ma oskan juba 7 lugu. Vau. Karmoškaga mul seostub see, et minu vanem poeg ka mingil imelikul põhjusel, kui ta oli 6, teatas, et tema tahab õppida ka Karmoškat. Ehk et ta kuidagimoodi võeti vastu muusikakooli ja küsiti, et mis pilli. Ja siis mina küsisin Ugo käest, et mis pilli. Ja Ugo ütles Karmoška ja mina ütlesin õpetajale Karmoška, mille peale öeldi, et Karmoškat ikkagi ei saa selles muusikakoolis õppida, et me peame valima mingi muu pilli ja siis ma surusin Ugole klaveri peale. Aga ma arvan, et ta tegelikult oleks väga tahtnud seda Karmoškat õppida, et väga huvitav seos selles mõttes. See on äge pill. Saab mängida. Aga oled sa nakatanud selle pisikuga oma peres teisi ka, kas keegi veel mängib Karmoškat? Ei, Karmoškat ei mängi, aga suurlaps mängib kitarri ja siis ta vaikselt mängib klaverit ja torupilli ja muid selliseid trumme ja et kas sul suurem laps õpibki praegu Hollandis? Ta tegelikult õpib Viljandi Kultuuriakadeemias laulmist ja siis ta nüüd taotles aastaks Erasmusega endale stipendiumi äkki. No meil öeldakse vahetusaastaga, vaata keegi vahetusse ei tule, on ju. Et ta Arnhemi ülikoolis õpibki laulmist. Aga kuidas sinule kui emale see tunne on, et kõige vanem laps on välismaal ja ei ole sinu juures kodus? Esimest korda. Ta oli 10. klassis, kui ta ütles, et teate, ma kandideerin Inglismaale ühte kooli. Siis meie mehega vaatame, et oot, pidid nagu suuremaks saama nagu hiljem, on ju. Ja siis ta oli üks 2 eestlasest, kes tollel aastal sai stipendiumi ja ta läkski Londoni lähedal üks tund aega sõitu. Õppis seal aasta ja ta õppis nii hästi, et talle pakuti täistipendiumiga nagu viimaseks aastaks ja eestlaste värk, eestlased ikka on tublid ja talle väga-väga meeldis ja nüüd tal ongi, see on selline, eesti keeles on ta internaatkool, eks, et tal on üle maailma sõbrad, kes on seal temaga koos õppinud ja siis ta käibki nüüd niimoodi külas neil ja nemad käivad meil külas ja et see on väiksematele lastele hullult äge, sest et kui sul ikkagi ühel hetkel on köögis inimene, kes muud keelt ei oska ka ainult inglise keelt, siis isegi Anni meil ütleb, et my name is Anni ja siis see on nagu nii tore. Et nüüd ta oskab midagi rohkem, sest tal on inglise keele tunni plaanis. Suured lapsed on sul siis kui vanad? 23 ja Emil saab 18. Sandra on 23 ja Emil saab... Sandra on siis see, kellest me rääkisime praegu. Aga nooremad lapsed on sul? Kirke sai 12 just ja Anni on 9. Nii et tegelikult kõik lapsed käivad sul siis koolis, nii lihtsalt välismaal koolis. Ehk et selline lasteaiaelu, kas lasteaias nad üldse sul käisid või nad olid kodus? Niimoodi ütleme mööndustega, sest Annile väga ei meeldinud lasteaias ja siis mõne päeva kuus ta käis. Kuna mul on vaata selline töö, et ma saan seda teha nii, nagu ma ise planeerin, et siis ma sain talle seda ka lubada, et ta on kodus siis, kui ta tunneb, et ta tahaks kodus olla. Ta praegu tahaks ka kodus olla muidugi. Nii et tegelikult see distantsõpe võib-olla nendele isegi tähendab just Annile sobiks. Väga, jah. Talle väga meeldib hommikuti kaua magada ja õhtul kaua üleval olla. Ta on nagu mina väiksena, et selles mõttes... Kuidas see koroonaaeg või see viimased paar aastat teie perele on mõjunud? Kas sa tunnete mingit muudatust või teistsugust? Jaa, me oleme nii palju rohkem koos, mis on üliäge. Ja minu meelest on, ma ei saa öelda, et see koroona on üks väga äge asi, sest see ei ole väga äge asi, aga ta on meie perele küll mõjunud väga toredasti. Et sellised koos tegemised on palju sügavamad, pluss see, et aega üksteisega koos olla on tänu sellele nii palju rohkem, et muidugi ma pidin ümber korraldama oma tööd ja mu mees pidi ümber korraldama
oma asju. Aga see kõik on tehtav. Et selles mõttes see ei ole nagu mingi ületamatu, et nii on. Kas, ma mõtlen, sinu mees on koolijuht, on ju, et temale tõenäoliselt see aeg võis olla ka veidi stressirohke, sest koolid vist olid need, kes pidid olema väga ju paindlikud ja kogu aeg reageerima ja kord on nii ja kord on naa ja et vastutama tegelikult, kuidas see kool toimib ja välja nuputama niimoodi hoo pealt, kuidas see distantsõpe käib. Et kas sa tundsid, et selline stressirohke aeg kuidagi mõjutas ka teda, et kas sina pidid toetama teda tegelikult võib-olla veel rohkem? Tead, me nagunii toetame üksteist kogu aeg, et selles mõttes loomulikult on see nii, et kui ma märkan, et tal on keeruline, siis ma pakun välja midagi ja kui tema märkab, et mul on keeruline, ta pakub välja midagi. Ja me eelmise aasta jaanuaris äkki oli see, kui me mõtlesime, et okei, aitab küll, tegelikult on enda elu ju enda teha, et mitte keegi ei saa sulle öelda, et kuule, tee nii, et siis on hästi, et vaatame, mis meile nagu sobib. Et me hakkasime käima. See kõlab niimoodi naljakalt, aga kuna meil on 3 koera ka, et siis me võtsime sellise 5 kiltsa ja nüüd sujuvalt on saanud sellest 8 kilomeetrit sellise ringi ja me ikka tegime suht iga päev. Käisime käimas, sest see on vaata selline aeg, kus me saame kahekesi rääkida suurte inimeste jutte, mitte et me laste ees ei räägiks, väga palju räägime. Aga ikkagi on mingid teemad, eriti siis, kui sa töötad inimestega, et kõiki asju sa ei lahka niimoodi kõigi ees, eks, et ei, muidugi. Tegelikult ma tahtsingi sinu käest küsida seda, et vaata, sul on 4 last. Kuidas sa leiad nende kõigi, ja mees on ju loomulikult, et kuidas sa leiad nende kõigi jaoks niimoodi üks-ühele aega? Kas sa leiad? Või te toimite väga palju kui perega? Või pead sa tähtsaks seda, et üks-ühele? Väga pean. Tead, see taipamine on tulnud niimoodi pisitasa, et ma ütlen siia lihtsalt vahemärkusena selle, et ma leian ka enda jaoks aega, sest see on ühele emale ääretult oluline. Aga see on tulnud niimoodi pisitasa, et üks asi on pere, aga teine asi on seal kõrval see, et see laps saaks aru, et ka tema üksikuna on nii tähtis. Ja me Kirkega ikka vahel naerame, et Kirkega me oleme käinud üsna niimoodi regulaarselt, talle meeldib kohvikus käia. Et ja siis ta oli vist äkki ta oli 5, kui me käisime Võrus Katariina kohvik on maailma kõige paremate korpidega kohvik, sinna tasub minna. Ja me võtsime ratta kaasa ja siis pärast läksime jalutama, et ta räägib siiamaani sellest ühest kohvikus käigust, sest me oleme käinud teistes kohvikutes ja ikka niimoodi tore, on ikka kahekesi siuke mõnus aeg, aga see üks käik jättis talle millegi pärast sellise mulje, või nagu mälestuse, et ta ütlebki, et tead, et see on nii hea, kui me saamegi kahekesi käia, et siuke peab leidma seda aega, sest tead, vaatad küll, et meil ei ole ju väga väikesed vahed lastel, et Emili ja Sandra vahe on 6 aastat ja Kirke ja Emili vahe on 6 aastat ja Anni ja Kirke vahe on väike siis, eks nii öelda. Ja vaatad küll, et nad saavad ju aru, et emme armastab ikka, isi armastab ikka ühtemoodi kõiki, aga et kui sa pingutad natukene ja leiad selle aja, et ta päriselt saaks ka sinu tegudest aru, mitte sõnadest ainult, et siis see on nagu hästi selline äge asi. Ma olen väga nõus. Meil on praegu endal kõige keerulisem see, et mul on 3 last, kellest 2 on suuremad ja siis see väike on täpselt sellises vanuses, ta on 2,5. Ta on väga selline kuningas, on ju. Tema valitseb kogu seda meie pere kuningriiki ja minul on tegelikult see mure, et mul on hästi suured lapsed, väga mõistlikud. Aga Stigil on kodus see, et ära räägi, ehk keegi ei tohi rääkida, keegi ei tohi midagi teha, tema valitseb seal kõike seda. Ja me vaikselt niimoodi sahkerdame küll, aga et näiteks me vanasti kogu aeg mängisime. Et praegu on nii, et ta tuleb ja viskab selle laua ju ümber ja need kaardid laiali ja et õudselt keeruline on leida tegelikult seda aega. Mina praegu tunnen, et kuidas ma saaksin olla Hugoga üks-ühele, Nataliga üks-ühele, siis võib-olla niimoodi, et me oleksime nii nagu vanasti, et Hugo, Natali, mina ja Rasmus, et see Stig võtab nagu kogu selle valitsemise enda alla ja siis päris see, et eile me viisime ta vanaema juurde ja siis me olime kõik kodus siuksed, et majapidu! Täpselt nii ongi. Selle kohta ütles Anni nii toredasti ükskord, Anni on kõige noorem ja tead, seisab niimoodi käed puusas ja ütleb, et ja mina olen siis süüdi, et mulle jäi sündimises viimane koht on ju meie peres.
et noh, see on täpselt see, et nad tahavadki ju tähelepanu. Viimased võitlevad päris tugevalt. Ja. Kuule, aga kuidas sa seda siis ikkagi teed, et kuidas sa leiad selle aja ja oma tööd, siis mehega aeg, siis su enda aeg, siis lasteaeg, kas sul on graafik niimoodi külmkapi kõrval ja sinna pandud? Peas on. Peas. Ei, ma vahel ikka joonistan ka endale sinna kalendrisse augukesi niimoodi või panen need ajaaugud. No mis ma kirja panen, kindlasti on kõik oma tööd, eks, kus ma käin või pildistan või kirjutan. Praegu ma kirjutan ühte uut lasteraamatut ja siis selle kirjutamise aeg on see püha aeg hommikul, kui lapsed on kooli ära läinud, mees ka ära läinud, siis ma panen telefoni enda lennurežiimi peale, mind kätte ei saa ja siis ma tõesti kirjutan 4 tundi. Aga ma ikka panen kirja endale. Nii et sina oled seda tüüpi kirjanik, kes ikkagi töötab kindlal kellal, et inspiratsioon ei tule peale lihtsalt suvalisel hetkel. Ta ei tule jah, kahjuks. Inspiratsioon tuleb peale, kui sul töö on ju. Tööaeg on, siis inspiratsioon peab tulema sellel ajal. Peab. Ja peab. Kuigi muidugi ta vahel tuleb keset tööd ka ja siis täna öösel ma istusin üleval selle ja mõtlesin, et miks sa praegu tuled? Tule homme hommikul. Kas sa siis tõused üles ja paned kirja? Või? Ma kirjutan käsitsi. Noh, selles mõttes öösel, siis kui ma lähen arvuti taha, siis ma jään sinna ja siis on jälle kõik pea peal. Kas sa oled õppinud, ma vist kusagilt sinu asjadest lugesin, et öösel tuleb ikkagi magada ja mitte tööd teha? Olen õppinud. Olen õppinud. See on üks hea õppimine olnud. Ma olin vanasti nagu Anni, mulle meeldis väga kaua õhtul olla üleval ja hommikul kaua magada. Aga ilmselgelt ei ole ma mingi aasta ema, kes jätab oma lapsed kogu aeg koju, sest ta ise magab, on ju, et ikka pigem on see, et ma ärkan üles koos nendega, tegelikult enne neid. Ja saadan nad ikka kooli, ja meil on selline pudrupere, et Taavi teeb hommikuti putru, siis me sööme koos putru ja siis nad lähevad niimoodi laiali, aga öösel tuleb magada, see on täiesti kindel. Ja mulle hästi meeldib varakult ärgata. Ma olen õppinud seda, et ma hullult vaimustusin mingi paar aastat tagasi sellest hommikul kella 5 klubist ja siis märkasin kell 5, tegin ära kõik oma jala kaela taha panekud ja muud naljad ja siis hakkasin päevaga pihta. Et see hommikul hästi vara ärkamine eriti nendel emadel, kellel ei ole need rinnalapsed, on ju, et sa öösel niigi oled üleval palju. Et on väga hea asi. Kui sa 5 paiku tõused, mis kell sa magama lähed? 10. 10? Jah. Vahel ka võib-olla 8:30. Rütmis, jah? Mitte 8:30, 10:30. 10:30. Ja, kuule, pime on ju väljas, mis ma seal enam teen nii kaua? Väga õige. Kas teil on loomad ka? Jaa, meil on 3 korgit, Nunnu, Päike ja Muumi. Ja siis meil on 2 kassi, Udu ja Pai ja 2 poni, pluss kannad ka. Kas ponid on võetud rõõmu pärast? Puhtalt rõõmu pärast, meil on kõik loomad rõõmu pärast, et tead, kui sa ühel hetkel taipad, et sa elad seda elu enda jaoks ja enda pärast, siis sa ei saa kuidagi teistmoodi kui ainult rõõmu pärast lubada enda ellu igasugu tegelasi. Kas kas sa oled kogu aeg seda teadnud, et tuleb elada rõõmu pärast või oled sa kuidagi kasvanud läbi selle? Tead, ma arvan, et ma pigem olen kasvanud tänu Taavile sinna. Selles mõttes see oli enne nii tore, kuidas see peapilvedes jutt meil oli, et Rõuge on väga äge koht selles mõttes, et ta on hästi kõrgel ja seal on väga hea elada niimoodi, et sul on peapilvedes ega jalad kindlalt maas. Ja Taavi on meie peres see, kellel on jalad kindlalt maas ja mina olen see, kes kogu aeg unistab ja on siuke, ütleme nii, et tuleb väga palju ideid kogu aeg, et mida võiks teha ja kuidas võiks teha ja siis Taavi uhkab ja ütleb, et no teeme ära. Ja siis kõigi nende meie peretäiendustega on ka olnud niimoodi, et mul tuleb mõte või mul tuleb meelde keegi, kellest ma olen lapsena unistanud ja siis ponid, näiteks on täpselt niimoodi, et ütlesin üks päev saunas Taavile, musikule, et mis sa arvad 2 väiksest ponist? Ja siis ta vaatas mind, ütles, et nagu päriselt või? Ma ütlesin päriselt. Ja siis nemad tulid, et Merri ja Sille on nende nimed. Kaua nad ponid on teie juures olnud juba? 5 aastat
äkki, ma sosistasin praegu, ma arvan, et äkki 5, ma kuidagi ei ole väga tugev igasugu arvudes, et sest nad hakkavad 7 saama ja nad olid umbes 2, kui me need endale tõime. No tõeline Pipi Pikksuka jaa, tead, nad on nii lahedad, selles mõttes sellised, keegi ei ratsuta nendega, nad elavadki oma selles Koplis ja siis nüüd ehitame meie mammale maja sinna meie maja kõrvale ja väga omakasupüüdlik, sest ma väga loodan, et sealt saavad tulema kõik lõunasöögid ja muud toredused, aga siis seal sellest mingi pütt pandi sinna maa sisse, sealt jäi üle nagu suur ports sellist mulda ja liiva ja siis ma ütlesin, teeme ponidele mäe. No neil on väga vaja, vaata nende tagajalgade jaoks, et nad saaks ronida üles ja alla. Ja siis meie sõber, kes oma kopaga oli, ta vaatas mind tükk aega, ütles, et Grete, ainult sul saavad nii hullud ideed tulla, aga teeme ära. Nii et meil on ka ponidel kohe varsti oma mägi. Väga tore elu, ma arvan, ponidel ja üldse teil. Kas sinul, kui ma vaatasin sinu ameteid, et sul on tegelikult mitu erinevat professionaalset väljakutset, loomingulist, et sa oled fotograaf, sa oled kirjutanud lasteraamatuid, nagu meil siin põgusalt juttu oli, sa pakud ka väga erinevaid koolitusi ja üks koolitussari, mida sa pakud, ongi selline rõõmu ja õnnelikkuse koolitus. Kus sul selline mõte tuli? Tead, elust enesest. See on see, et kui sa märkad seda, et enesele rõõmu lubamisega on eriti naistel väga keeruline, eriti emadel, sest see kipub olema niimoodi, et ühel hetkel antakse sulle see pambuke, kasutusjuhendid kaasas ei saa ja sa mõtled niimoodi, et nii, mida temaga teha ja sa lähed nii sinna ema rolli sisse, et ühel hetkel saad sa aru, et ma ei tea enam, kes ma olen ja millised on need rõõmud, mis nagu mulle meeldivad, mitte lastele, vaid nagu mulle, sellele naisele, kes see ema on olnud siis vähemat või pikemat aega, eks. Ja sealt see mõte tuli, et kas sa tundsid seda iseenda pealt? Ja, sest ma kirjutasin, ma nüüd hüppan tagasi selle kirjutamise juurde. Kui ma ootasin Kirket ja Annit, kirjutasin ma hästi hooga, tõesti väga palju ja tead, siis tuli 8-aastane paus. Sest ma tundsin, mul ei ole ühtegi sõna, et mul ei ole ühtegi sõna, kellega sõber olla niimoodi, et ma tahaks ta kirja panna. Ja see on see aeg, kus mitte, et ma kuidagi kahetseks seda aega või et see oleks, aga see on see aeg, mis on mind küpsetanud ja selline hästi hea aeg olnud, kus ma ennast ära kaotasin selle jaoks, et ennast uuesti leida. Et see on, ma arvan, iga ema elus on, kas ta nüüd just nii pikk on, eks ju, aga meil tuli neid 2 tükki vaata niimoodi kohe hopsti, et see on jah põnev. Aga see on elust enesest, jah. Ja nüüd sa kirjutad jälle raamatut üle pika aja? Jaa, 2 tegelikult. 2 korraga? 2 korraga, sest see Anni ütlus, et kas mina olen süüdi, et minul on see viimane koht sündimises meie peres, see kuidagi tõi ühe teise loo ka mulle pähe, et siuke, seda esimest raamatut Kaarnapuu, millel on isegi pealkiri olemas. Tegelikult hakkasin ma kirjutama siis, kui Emil oli ma isegi ei mäleta, kui väike ta oli, ühel päeval ta tuli koolist ja ütles, et tead, et Lukas viskas mulle oda kaela. Siis ma mõtlesin, et Jeesus, kas midagi tuleb veel. Ja seda samal päeval kukkus oia, kaotas oma tossud ära, et tema on siuke kiire pööruga poiss meil ja siis ma mõtlesin, et vau, kui lahe oleks, kui ma saaks ühe sellise poiste raamatu kirjutada, aga vaata, hoopis on aega läinud nii palju mööda, et kui algselt oli ta selliste väikeste poiste raamat, siis nüüd ta on sellist suuremate poiste raamat, ja teine seal selles samas raamatus mulle väga pakub huvi Rõuge ajalugu. Et kus Rõuge oma nime on saanud ja siis ma leidsin nii põneva asja, et kas sa tead, kes on rõugutajad? Ei tea, jah, nad on ravitsejad olnud kunagi väga ammu. Muidugi ei ole ühtegi tõendit selle kohta, et Rõuges neid oleks väga palju olnud, aga üks kindlasti, nii et äkki sealt on see Rõuge nimi tulnud. Et Rõuge on üks väga ägeda väega koht. Kui sa mõtled oma laste peale, siis nad kindlasti on kõik erinevad. Jaa, muidugi. Nagu ma sain aru, milline on juba Emil, on ju. Siis, ja Annist me juba oleme ka kuulnud, et Anni on vist päris selline... No tema on kuraasikas. Ja, temal ei jää ükski asi ütlemata ja ükski asi ka tegemata. Aga kuidas sa oma teisi 2 last iseloomustaksid, Sandralt ja Kirke? Ja Kirket. Ja, tead, Kirke sündis, siis see ämmaemad pani talle ümber sellise kollase teki ja ütles, et tema on üks päike ja Kirke ongi tõeline päike. Meil on selline rahulik ja malbe, tal on alati, ta teab, kus mingid asjad on, kui midagi on kadunud, küsi Kirke käest, tema teab.
ja ta on selline ääretult suure südamega laps, et juba kui ta kallistab siin, siis sa juba tunned, et kogu maailma rahu ongi siin ja praegu ja kõik ongi väga hästi. Ja no Sandra, tema tegi meist Taaviga ema ja isa esimest korda ja tema on üldse üks kõige ehedam näitaja, et kuidas tuleb käia oma südameteed või kuidas kuulata ennast nii, et sul ei jääks kripeldama miski, et mida sa ei teinud, kuigi sul hääl ütleb siin mingi hääl, et sa võiks seda proovida. Et tema on, jah, ta on, kuigi ta vahel loomulikult ka komistab ja kukub ja kahtleb ja kõhkleb, siis ikkagi on nii, et ta teeb ära oma asjad ja see on nii äge, ta kunagi ütles, ma ei mäletagi, kas ta oli 12 või 13, et ma tahaks seal Royal Albert Hallis esineda kunagi. Ma ütlesin, et tera on ju. Ja siis, ja tead, ta läheb ja ma usun, et ühel päeval laulabki seal, et see on nagu äge. Kas sa ise tunned, et sul on jäänud midagi tegemata, mis sind kripeldab? Sest hullu tuleb panna. Mulle tundubki, et... Ja tuleb, selles mõttes ütleb Taavi ikka, et me üks aasta olime ajujahis, ma ei tea, kas 30 hulgas, et me saime kogu selle paketi neid ägedaid koolitusi. Me teeme maailma fotograafidele puidupilte ka veel lisaks kõigele muule. Ja siis seal ühel koolitusel oli, enam selle koolitaja nime ei mäleta, üks Eesti mees, väga äge mees oli. Vaatab meid, ütleb, et Rõugest, jah, nagu maakad või täiega. Et kas te tahate ainult Eestis müüa oma asju või kogu maailmas? Ma ütlesin, et alustaks Eestist. Ütleb, et siis te võite kohe ära minna. Mõelda tuleb suurelt. Ja vaat seda me olemegi Taaviga selles mõttes teinud, et tasub mõelda suurelt, et ei maksa väga ennast ise piirata. Sest ainus, kes saab sinu tee peal ees olla, oled sina ise ju, et nii on. Kuidas lapsed tulevad kaasa kõigi nende teie ideedega? No ponidega ma arvan nagu kohe, on ju, aga mingite muude ideedega? Või kas nemad pakuvad ka vahel mingeid ideid? Jaa, muidugi, jaa. Et hästi palju see näiteks mingi tavaline nädalavahetus on see, et Emir ütleb, et lähme Kuutsekale, siis Kirke ütleb, et ei, ma tahaks praegu minna hoopis maale Taadu ja siis Evevana juurde. Ja siis Anni ütleb, et ma tahaks hoopis kodus olla ja siis me ikka proovime niimoodi klapitada, et loomulikult nad pakuvad oma ideid välja hästi palju. Anni näiteks praegu korjab raha oma koera jaoks ja ma tean, meil on juba 3 koera. Aga ma olen hästi seda meelt, et kui laps väga tahab midagi ja ta tõesti, et see ei ole nagu see, et täna ütlen ja homme olen unustanud, sest ta praegu on juba pool aastat seda raha kogunud, loomulikult ta vahepeal käib poes ja ostab kommi ja siis jälle aastab, et miks ma pidin sinna minema. Aga ta ikka väga tahab oma kuldset endale, nii et ma usun, et ühel hetkel saab ka tema endale. Kas... Mul nüüd tuli 2 küsimust korraga kohe pähe. Ma mõtlesin selle sinu koolituse peale tegelikult veel, et millised inimesed sinu koolitusele tulevad tavaliselt? Kas oskate neid kuidagi kirjeldada? On neil mingi ühisosa? Nad saavad aru, et midagi on metsas. Et midagi on metsas, midagi sellist, mida tegelikult ise saab paremaks muuta ja nad on valmis tegema tööd. Neid ei tule, kes loodavad, et keegi teine teeb selle töö nende eest ära. Ma mentordan tegelikult ka veel, ma mentordan alustavaid ettevõtjaid ja ma mentordan inimesi, kes tahavad isiksusena kasvada, need on enamasti üks ja sama väga sageli. Ja see on see, et ma ei saa mitte midagi nende eest ära teha. Ma saan ainult küsida küsimusi ja need on väga sellised, vahel väga sügavad küsimused, mis juhivad võib-olla selliste vastusteni, kuhu esmapilgul on natukene isegi ebamugav jõuda, aga need viivad edasi. Reeglina sa teed selliseid üks-ühele kohtumisi või sul on nagu grupid ka? Aga üks-ühele ka ja üks-ühele mul hästi lemmikud selles mõttes, et ei ole nii, et mina annan ja tema saab, vaid tegelikult on see hästi võrdne. Selles mõttes hästi võrdne, et mina saan ka alati midagi teada enda kohta jälle, et pluss mind väga vaimustab see, et kui ma näen, kui ägedaid asju saab ainult tähelepanu millelegi viies muuta ja teha. See on täiega äge ja see on nagu siuke, et Tavaliselt sa kohtud siis ühe korra või pigem ikka pikemalt, ja. Tavaliselt siuke 3 kuud on selline aeg, kus me iga nädal korra kohtume ja siuke, see on selline
nagu üks hästi armas inimene, kellest on nüüd saanud sõber, minu esimene nii-öelda, keda ma mentordasin, ikka ütleb, et tead, Grete, kui ma oleks teadnud, et see on nagu selline karussellisõit, et ma ei tea, kas ma oleks julgenud tulla, aga nüüd ta on ikka öelnud mitu korda, et tead, et sa andsid mulle ennast tagasi. Et tegelikult ise andis ennast endale tagasi. Mis küsimusi sa tavaliselt küsid? Või niimoodi ebamugavaid. Jaa, vaata, sõltub sellest alguspunktist, et väga sageli ma küsin, miks? Aga miks see on sulle oluline? Et teadme, nii sageli kipume arvama, et kuidagi teiste arvamus on meile tähtis ja et mingid sellised, ma ei julge päris ise mina olla näiteks, või et mingid sellised asjad, siis ma küsin, et miks. Tead, too sama kord, kui me Taavi mulle need ketsid tõi, siis me jalutasime seal Toomemäel ja me tõesti olemegi sellised väga palju jalutajad või kõndijad. Ja siis me arutasime, et mida me tahame, et mis on see elu, mida me tahaks elada koos ja mis on kõige hullem üldse, mis nagu juhtuda võib. Ja tead, kui sa aru saad, et tegelikult ei olegi mitte midagi, mis nagu oleks midagi nii hull, et kui sa oled terve, siis on tegelikult kõik võimalik, et nii on. Kuidas teil juba nii noorena tulid nii õiged mõtted pähe või kuidas te jõudsite, kas sa tunned, et te olete Taaviga oma väärtushinnangutelt väga sarnased tegelikult? Üldse mitte. Et inimestena te olete päris erinevad, aga ka väärtushinnangud on teil elu jooksul tegelikult kujunenud sarnaseks? Ma arvan, et nad on tegelikult algusest saati olnud selles mõttes sarnased, meil on väga olulised see, et oluline on paarisuhe, ehk et see suhe, mis meil on temaga, pluss oluline on see suhe, mis meil on lastega ja meil ei ole nagu sellist peret meil ei ole, kus lapsi on võib-olla näha, aga mitte kuulda. Et lapsed on ikka nagu väga-väga-väga võrdsed pereliikmed, ja meie peres ei karistata kunagi näiteks, et see on üks kasvamise viis on see, et sa teed ja sa eksid ja saad aru, et ma siin saan õppida praegu. Et see oli see, kui Sandra läks pärast 10. sinna Inglismaale kooli, oli siis 2 aastat Inglismaal, lõpetas seal siis gümnaasiumi ja ta ütles, et ta tahab võtta vaheaasta ja kuidas siis tulid need paar tema Eesti õpetajat, võtsid tal nööbist kinni ja ütlesid, et kas sa laps oled hulluks läinud, et sa lähed hukka niimoodi, et sinust ei saa mitte keegi, kui sa jätad selle aasta vahele. Ja tead, me rääkisime ikka väga pikalt, et tegelikult see ei ole nii, et kui sa tunned, et see ei ole praegu sinu rada minna kuhugi ülikooli või minna kuhugi mujale kooli. Ja ta oli Indias hästi pikalt ja ta oli Kanadas hästi pikalt ja ma arvan, et ta kogus tegelikult sealt esiteks see, et ta sai selle kogu õppimise värgi endast nagu maha laadida ja endasse ruumi tekitada selle Viljandi jaoks, kuhu ta ikkagi selles mõttes läks, nii et ei jäänud kuskile nii-öelda ripakile. Et tasub suhtuda natukene sellise kergusega sellesse, mida teised sulle ütlevad, et see ei pruugi sinu puhul nii olla. Et loomulikult on neid, kes ei lähe kohe edasi kooli kuhugi ja jäävadki, aga see on ka nende valik, et Teie usaldasite tegelikult teda, et näiteks ka, kui ta läheb reisile, kas ta käis täitsa üksi ja oli Indias ja... Ei, ta läks oma koolisõpradega, et täitsa üksi, ausalt öeldes, minu ema süda küll tegi 7 kukerpalli, kui ta ütles, et ma lähen nüüd Indiasse. Ma just tahtsin seda küsida. Ma ei tea, millal ma tagasi tulen. Okei. Usaldan. Et see 23 aastat ema staaži on siuke usalduse kasvataja olnud väga-väga kõvasti, et ma ei saa teha nendest otsuseid ära ja ma ei taha ka teha, sest et igal ühel on nii oma rada, et Emil mängib jalgpalli, eks ta on väga äge jalkakutt, mängis nüüd Eesti koondisega, käisid nad U19 saali jalgpalliturniiril, käisid San Marinos ja see ongi see, et kui ma näen, et temal paneb miski silma särama, ma jumala rõõmuga vean teda trenni, ma jumala rõõmuga vean ta trennist tagasi, ostan talle need puutsad, kui ta ikkagi tahab, eks, et see ongi tegelikult tema kohus ju aidata tal lennata seda rada, mida tema tahab, mitte määrata talle ette, et sina lendad siit, on ju.
kuidas sa tunned, et see muudatus, et kui nüüd need suuremad lapsed on nii suured, et nad tegelikult rändavad ise maailmas ringi, nad ei ole sinul enam kodus, sa ei näe neid igapäevaselt, ei tee tavalisi süüa, on ju, jah, et ja ei küsi seda, et kuule, kas sa koolikoti pakkisid kokku ikkagi. Kuidas sa tunned, kas see muudatus on sinu kui ema ja naise jaoks väga suur või sa oled kuidagi loomulikult sinna ka sisse voolanud? Ei voolanud üldse loomulikult. Ma selles mõttes, kui Sassu, me kutsume Sandrat Sassuks, kui ta sinna Inglismaale läks ja algus oli kõik okei, aga tead, kui ta esimest korda kodus ära käis ja ma sain aru, et täitsa metsas, nüüd ongi nii, et ta läheb jälle minema, siis ma vist reaalselt ikka iga kord, kui me jälle rääkisime telefonis ja me rääkisime iga päev, mõlemad nutsime natuke aega, et tead, see on niisugune kasvamise osa ja no see tuleb läbi käia nagunii, sest et sa ei saa kedagi enda kõrvale või külge jätta, et südames on nad ikka kogu aeg. Aga nad peavad käima oma rada, sest et teistmoodi ei saa. Mulle ka tundub, et sellest räägitakse tegelikult vähem. Sellest, et räägitakse palju, kuidas väikeste lastega on need mured ja kuidas magama ja kuidas sööma ja igasugu erinevaid asju. Neid käib kuidagi läbi palju, ma ei tea, kas või meediast või erinevatest ajakirjadest, aga sellest, et kui lapsed on juba suured ja toimub järgmine muudatus, et nad lähevad kodust ära ja ühel hetkel on sul tuba tühi, et kuidas siis õppida jälle targaks vanemaks teistpidi, et sa lased lahti ja oled tegelikult teistsuguses rollis. Jaa, sa oled tegelikult toena. Ma mäletan seda, kui Sandra sündis ja me tõesti arvasime 3 aastat, et mitte ühtegi last meile rohkem ei tule, sest et temast oli nii küll. Ja siis ühel hetkel me ikkagi otsustasime, et tore oleks ikkagi, kui keegi veel on ja me ootasime Emilit väga kaua. Ja põhihirm oli see, et mis saab siis, kui mul ei mahu armastus südamesse teise lapse vastu ära. Ja tead, ma sain aru, et see on tegelikult selline naljakas hirm, sest et mahub, see süda kasvab mõnikord ka kehast välja poole. Ja ta on palju suurem kui ainult need 2 rusikat, mida öeldakse, või oli see mao kohta, ma ei mäleta enam. Igatahes, tead, emana teed sa läbi nii palju muutumisi, et see on täiesti ulme ja naisena ka loomulikult. Ja sa lihtsalt kasvad ja loomulikult sa võidki jääda seisma mingisse faasi ja mõelda, et nii jääb elu lõpuni, aga ei jää. Ja see on tegelikult äge aeg. Kui sa oled suutnud selle lapse kasvatada niimoodi, tegelikult mitte suutnud kasvatada, vaid temaga koos kasvada sinna maale, kus see laps on valmis astuma oma sammud oma raja peal niimoodi, et sa näed, et ta on õnnelik. Tegelikult on see emale üks siuke ohkad ja nutad natuke jälle ja siis ongi jälle siuke aga kas sul on olnud ka sellised hetki, kus sa oled märganud, et ta on õnnetu, et sa tahaks tegelikult appi söösta, aga sa hoiad ennast võib-olla tagasi? Ma ei hoia tagasi. Ma räägin hästi palju oma lastega, Taavi ka räägib, vähem, sest ta on mees, aga ma räägin tõesti väga palju ja meil on niisugune traditsioonilised igaõhtused, ütle 3 asja, millega sa täna väga rahul oled, ütle 3 asja, mis sul täna võib-olla nii hästi ei tulnud välja ja vahepeal ei tulegi neid 3 asja, mis nii hästi välja ei tulnud, ei tulegi 3, võib-olla tuleb 1, vahepeal ei tule ühtegi. Aga need 3 asja ikkagi, mis nagu on toredasti läinud. Ma olen nii seda meelt, et tasub fookus hoida sellel, mis on hästi, sest tead, kui me kogu aeg muretseme millegi pärast, siis mul on natuke tunne, et me tõmbame seda muret siis endale järjest rohkem juurde. Eestlane muretseb endale lapsed ja autod ja kõik muud asjad ja ma rookisin selle sõna muretsema välja siis, kui 2 last ei jõudnud meie juurde. Tegelikult meil oleks võinud olla 6 last, eks. Ja siis keegi küsiski mu käest, et kas te ei saa siis kuidagi nagu terveid lapsi endale muretseda ja siis saad aru, see nagu oli selline minu jaoks selline äratuskell, et püha müristused, mida sa just küsisid esiteks, ma olin mingis maailma kõige sügavamas leinas aga see selles mõttes äratas ja raputas niimoodi üles, et ma ei ole pärast seda ühtegi korda kasutanud sõna muretsema selles kontekstis, et ma räägin midagi endast või oma perest. See on hästi teadlik töö iseendaga, et sa oma sõnadega tegelikult määrad väga palju. Määrad ära selle vibratsiooni, kus sa oled, eks ju, ja määrad ära ka selle tunde, milles sa tahad olla. Soov saada suur pere on
tekkinud kuidagi iseenesest või oled sa ise pärit suurest perest? Jaa, mul on 4, meie peres on 4 last, minu päritolu peres, siis ma olen kõige vanem ja siis mul on vend ja kaksikutõde ja vend. Ja nemad on minust peaaegu 10 aastat nooremad, need kaksikutõde ja vend ja siis ma olen kogu aeg mõelnud, et kui lahe oleks, kui endal ka oleks kaksikud, eks, aga tulid ühekaupa meil kõike. Kas need 2 last, kes veel oleksid võinud teie peres olla, kas nemad oleksid seal vahepeal olnud? Jaa, nad oleks Emili ja Kirke vahepeal olnud. Aga kas sellest ülesaamine võttis kaua aega tõenäoliselt? Võttis, jaa. Ja tead, ma pean ikkagi ütlema, et iga auk või iga selline kuristik vist on tegelikult kõige õigem öelda. Ta ühest küljest nagu justkui on pidur sinu sellisel teel, aga samas ta on nii suur õpetaja ka, et ma arvan, et ma olen väga palju parem ema ja väga palju parem naine oma mehele tänu sellele, et ma olen kuskil nii põhjas ära käinud ja aru saanud, et ma tegelikult tahan elada. Ja ma tahan elada niimoodi, et rõõm on minu päevades ja minu lähedaste päevades. Jah. Kuidas sa hoiad seda kõige argipäevas? Et ma saan aru kogu sinu loost ja see on väga inspireeriv, et kuidas sa mõtled ja kuidas sa oled kasvanud läbi ka kannatuste tegelikult sellesse, et igat päeva pühitseda. Aga kui tuleb tavaline argipäev ja on pime väljas ja on talv... Aga ma pühitsengi. Siis sa pühitsed seda? Jaa, et ma ärkan hommikul ülesse. Ma mõtlen enne ärkamist alati, kuidas ma tahan ennast täna tunda. Ma panen selle ühe sõna paika. Enamasti on see rõõm. Üllatus küll, eks ju. Või on see armastus või mingi muu küllus mõnikord. Ja siis ma ärkan üles, Taavi on juba üleval, ta on võib-olla kohvi teinud, mõnikord teen mina talle, kõiges parasjagu. Ja tead, ma võtan iga päev aega selle jaoks, et mõelda, mille eest ma tänulik olen ja mõelda selle peale, et kuhu ma sätin täna mingi väikese sutsaka mediteerimiseks ja kuhu ma sätin oma kõnniringi või ma teen päris palju joogat ka, et see ka kuidagi aitab nagu selles oma flows olla, et mis on see eestikeelne sõna ka kindlasti, aga seda ma ei tea. Kulgemine võib-olla. Ja kulgemises võib-olla, jah. Ja tead, head asjad ei tule nipsust või kuidagi järsku ei ilmu sinu radarile, et vahel muidugi veab, ilmuvad vahel ka. Aga selleks, et sul endal on hea olla, saab tegelikult igaüks ise nii palju ära teha. Kas või sellega, et ma valin need riided, mis mulle nagu täna hea tunde tekitavad või et mul külm ei hakka. Või ma panen jalga enda lemmikvillased sokid ja ma teen süüa seda, mida ma päriselt tahan, mitte sellepärast, et justkui võiks teha täna suppi, sest et pole juba 3 päeva suppi saanud, on ju. Ja ma hästi palju kuulan ennast, mida ma vanasti ei teinud. Ma tõesti kuulan, kui mul tuleb mingi mõte, et kas ma võiks proovida midagi, tead, siis tasub proovida, need mõtted ei tule ilma asjata, et täiega tasub. Kas lapsed omavahel sa tunned saavad, ma millegipärast arvan, et väga hästi läbi, aga neil vahel tekib ikkagi ka mingeid isiksuste põrkumisi? Loomulikult nad kaklevad vahepeal, meil ei ole nagu nad on ikka lapsed ju. Aga enamasti on küll nii, et ilmselgelt 18 ja 23 ei kakle, aga need pisemad küll, et vahepeal on ikka naginad ja tead, aitab see sama üks-ühel aeg, meil on siuke süsteem ka vahepeal, et vahel saab emme kaisu. Meil on tükk aega, me magasime niimoodi, et meil on magamistuba, kus on minu ja Taavi voodi ja ühel pool oli Kirke voodi, teisel pool Anni voodi. Ehk et me magasime kõik justkui ühes suures voodis koos umbes üle-eelmise aastani. Ja siis nad ütlesid, et nad tahavad nari. Ostsime nari. Ja nüüd me suvel ehitasime neile oma toad, sest meil ei olnud väga suur maja. Aga nüüd on Kirkel enda tuba ja Anni enda tuba. Aga sellest hoolimata nad vahel tahavad kaisu ja siis Taavi magab näiteks Anni voodis, Anni magab minu kaisus. Neil on väga kindel graafik tehtud, et kui Kirke saab või Anni saab, siis saab ka kindlasti Kirke järgmisel õhtul. Ja tead, see on ülihea maandaja. Ma mõtlen ka lapse jaoks, et kui ma juba näen, et on mingi väike nagin või rivalitsemine, mida ikka tuleb ju igas peres ette, et siis on
täna tuled Kaissu, sobib? Jaa, hurraa! et siuke jah. Ma arvan, et iga ema teab, mis tema lapsele mõjub kõige paremini ja Kirkele ja Annile mõjub küll see, et kui nad saavad vahel Kaisus olla või siis kallistada ja lihtsalt me vahel vaatame telekat niimoodi, väga, väga väiksed telekavaatajad küll, aga eile vaatasime Annat ja Elsat niimoodi, et üks on ühel pool, teine teisel pool ja siis issi istus vahepeal siinpool ja vahepeal sealpool ja siis Emil ütles, et kuulge jälle et jah. Aga Emil on juba nii suur poiss, et temal tõenäoliselt on oma elu, omad sõbrad ja võib-olla tüdruksõbrad isegi on ju? Üks. ma mõtlen korraga tõenäoliselt ei ole mitte jah, aga võib-olla läbi on käinud. Kuidas sina emana vastu võtad oma lapse kaaslast? Sandral tõenäoliselt sama lugu on ju. Sandral praegu ei ole oma kaaslast, aga Emilil küll on üks imearmas tüdruk Kätlin, kes tead, ausalt öeldes ta on nagu meil 5. laps. Ta tulebki, tema käib juba ülikoolis, ta tuleb nädalavahetusel, tuleb meile ja ongi meil ja ta on lihtsalt nii armas, et võtangi teda nagu oma last, et ta on samamoodi selline hästi perelembene ja selline, talle meeldib koos olla ja samad asjad nagu meile, et see on äge. Esimest kohtumist mäletad, kas nagu olid kuidagi? Tead, ei olnud kohmetust, et selles mõttes mäletan muidugi, aga ei olnud nagu sellist, ja loomulikult oli hästi suur põnevus, et nii, ta toob tüdruku koju, et siis on nagu see, et oh my god, ja see oli äge. Aga ta sulandus kohe teie peresse niimoodi väga loomulikult sisse? Ja ta on tõesti tore hästi. Aga ei ole sul sellist kogemust olnud, et näiteks Sandral või siis Emilil kuidagi varem oleks olnud kaaslast, kelle puhul sa ei ole päris kindel, aga kuidas nüüd öelda? Tead, igalühel tuleb ikka oma ämbrid ise läbi käia ja isegi kui mina olen milleski kindel, ei ole see lapsekindlus, et kindlasti ma ei sekku, kui ma näen, et võib-olla see ei ole kõige parem variant. Ja ma kindlasti ei tee mingeid nõmedaid vihjeid selle kohta, et kuidas see on vigased pruudid või mis see oli, eks ju, et ei. Et ma olen hästi seda meelt, et loomulikult tuleb jagada lugusid, sest ma olen hästi usun seda, et lood on väga suured õpetajad, aga ma ei ütle küll mitte kunagi, et kuule, vaata nüüd, et mõtle. Sest tead, sellest saavad nad ise nii selgelt aru, et varem või hiljem. Toodetavasti varem. Toodetavasti. Kas, kui sa mõtled kuidas sa oma lapsi oled kasvatanud, siis mis need põhilised väärtused on olnud? Et ma juba ühte kuulsin, et ei karista kindlasti ja see, et olete väga palju koos ja Kaisus ja lähedus on hästi oluline ja rääkimine. Kas oskaksid veel midagi? Tead, ausus on hästi oluline. Ausus iseenda vastu, et on näiteks olukordi, kus tuleb teha mingeid asju, mis ei ole võib-olla kõige mugavamad teha. Anni õpib praegu korrutustabelit, 7 korrutamine ja jagamine ja talle üldse ei meeldi. Ja tead, ma ikkagi olen talle rääkinud seda, et isegi kuigi ma praegu käin matemaatikast nii kauge kaarega mööda, on mul vahel vaja korrutada siiski. Et mingid baastõed ikkagi pead sa matemaatikas selgeks saama, isegi kui sa kunagi joonestama ei hakka ja muid asju, mis need matemaatilised vigurid on. Et ja tuleb selles mõttes ka ausalt endale otsa vaadata, et miks ma praegu ei taha miskit teha, et seda ausust olen ma püüdnud küll lastega koos, mitte ma püüdnud, vaid me püüdnud Taaviga koos iseendas kasvatada ja lastes ka kasvatada, et ja kui ma ikkagi mingit sööki ei taha, miks ma ei taha, et kas mul lihtsalt on praegu selline, näiteks ei sunni sööma, ühtegi last ei sunni sööma, et nad söövad täpselt neid asju, mis neile on kõige vajalikumad ja kui ma alguses kartsin, et äkki ongi ainult nüüd kilode viisi šokolaadi, ei ole. Väga ägedad valikud on ja see on täiega kasvatab vanemaid ka, kui ühel hetkel üks laps ütlebki, et ma tahaks täna lillkapsast ja porgandit toorena. Okei. Et see on lahe. Kui sa mõtled ise enda peale ja Taavi peale lapsevanematena, praegu lapsevanematena, et millised on teie erinevused? Taavi on mega rahulik. Ma olen ka väga rahulik, aga mitte nii rahulik.
ja Taavi on, meil on näiteks, kui keegi vajab abi õppimises, et Taavi võtab kõik reaalained, mulle kõik humanitaarained, et nii on. Ja mulle väga meeldib see vaatepilt, kui näiteks Taavi õpib Kirkega koos ja ta arutab mingit võrrandit näiteks, mis minu jaoks on nagu tume maa, mitte midagi ei mäleta. Ja ta seletab nii rahulikult, et isegi mina saan aru, et mis asi see parasjagu on, see X seal või mingi selline. Et jah, see rahu on see, mis jätkuvalt vaimustab tema juures mind, et ja ma tead, me vist mõlemad oleme kuulajad ka, et mina võib-olla natuke vähem, ma tahaks väga kogu aeg soovitada midagi või küsida mõne küsimuse, aga ja ta on kindlasti napisõnalisem. Aga jah. Ja, et sina siis täna siin oled. Ja jumal tänatud on. Aga kas, kui sa mõtled Taavi kui mehe peale, et kas need asjad, mis sulle meeldisid tema juures alguses, on need samad ka praegu või on midagi lisandunud või ära kadunud hoopis? Taavi peab mesilasi ja talle hullult meeldivad mesilased ja ma ei olnud mitte kunagi mõelnud selle peale, et üks hea tuttav ütles mulle, et tead, et mesilas saavad toimetada ainult ülimalt maandatud mehed või inimesed, ta ei öelnud mehed, ta ütles inimesed. Ja tead, see maandatus vist ongi see, mis mulle jätkuvalt tema juures hullult meeldib, sest et see kuidagi loob nii ägedalt, et ta ongi selline, ta perekonnanimi on Karu. Sa saad aru, miks ma ei saa temaga abielluda, sellepärast, et kuidas ma oleks Grete Karu, kes on selline rahulik ja hillitsetud, ma olen ikka rõõm. Aga teie perekonnanimed on küll teiega tundub nagu koos. Ja. Noh, vaat minul on ka võib-olla, sest Rask on rootsi keeles ju kiire. Okei. Ja minu neiupõlve nimi oli Lätsim, nii et nagu läksime kiiresti. et need nimed natukene nagu ikka loovad, ja ikka loovad. See on lahe. No see jah, ma isegi mõtlesin seda sinu nime asja, et vaata, et sa pakudki, sa oled väga toredasti oma kodulehel ka selle rõõmu niimoodi läbi põiminud, oma nime ära kasutanud tegelikult, mis väga õigesti on ja, et kui sa pakudki selliseid koolitusi, mis toetavad õnnelikkust ja sinu enda perekonnanimi on Rõõm. Ei saa kuidagi kurvalt teha neid, on ju. Siis sa jagad rõõmu. Ja, see on üks äge asi, mis ma isalt olen saanud. Väga tore. Mis sa isalt veel oled saanud? Mis on... Väga palju muud mitte, selles mõttes, et ma ei elanud temaga koos ja see oli üks asi, milles ma olen pidanud väga palju ennast kasvatama just sellepärast, et vaata, kui vanemad lähevad lahku, siis ikkagi tekib natukene selline süütunne, et miks mina või mis ma valesti tegin, kuigi ma olin, ma arvan, mingi 5-aastane või 4-aastane, et mida mina tegin valesti, et ta nüüd minu pärast ära läks, kuigi ta ei läinud minu pärast ära, eks. Ja et sellega nagu toime saada, ma olin kohutav laps. Selles mõttes ma olin tõesti kohutav laps, et ma ei käinud koolis, mulle ei meeldinud üldse koolis käia, ma puudusin väga palju, mul olid väga head hinded, aga mul oli mega igav seal koolis. Ja ma pean ütlema, et temal ei olnud üldse kerge minuga. Ja ma praegu mõtlen, et Jeerum, kuidas mul on niimoodi vedanud, et mul on sellised kullatükid lapsed, et see on äge. Ja. Kas võib-olla tänu sellele oskad sina ka oma pere rohkem isegi hinnata, et sa ise ei ole kasvanud sa ei võta seda nagu iseenesestmõistetavalt. Ja, tead, ma üldse mitte kuidagi ei taha oma vanemate otsust, isa mul surnud, et oma vanemate otsust kahtluse alla seada, sest et tänu sellele olen mina see, kes ma praegu olen ja on ema see, kes tema praegu on. Aga ma olen päriselt teadlikult teinud oma elus tööd selle nimel, et minu lastel oleks selline pere, nagu ma olen alati unistanud. Ja et mul endal oleks selline pere, nagu ma olen alati unistanud, et ja, see on tegelikult ju otsuse küsimus. Ja loomulikult on see niimoodi, et kui sul ikkagi klappi ei ole, siis tuleb teha sammud selle poole, et sul oleks hea olla ja mõnikord see tähendabki lahutust ka ja see on väga okei. Aga ma olen rahul sellega, mis ma olen oma ellu võlunud koos Taaviga. Väga. Ma ei teagi, kas see ongi ilus koht, kus kohas lõpetada. Kas ma jätsin midagi väga tähtsat küsimata, millest sa tegelikult tahtsid rääkida? Ei, ma ei tea.
ma ei mäleta enam mitte ühtegi sõna, millest me rääkisime. Okei, natuke mäletan. Jaa, minu arust oli meil väga inspireeriv vestlus tegelikult sellest, kuidas lapsi kasvatada ja kuidas ise oma elu luua. Et mulle tundub, et sina oled selles kuidagi väga tõesti võlur oma elu võlumises selliseks, me kõik oleme. Nagu sa tahad. Jaa, tegelikult me kõik oleme. Ei ole nii, et ainult mina olen või sina oled. Kõigil on see võimalus vaadata ühel hetkel oma elule otsa. Ja kui märkad seal midagi, mis sulle üldse ei meeldi, siis tegelikult on ainult üks samm astuda sinna poole, et seda muuta. Et see alguses on hirmutav võib-olla. Ma tean, et on, aga see tasub ennast väga ära. Aitäh sulle, Grete. Väga ilusa mõttega lõpetamegi. Aitäh!